Күндү üeremmit осколабыт. Убастабыллах учуталлар, оголор төрөппүттер. Ütüöga керага хуйбут, билии кең артыгар киллербит, üeremmit кыһабыт. 115 сыллах үбүлөйүнен ити истиң агарда тылын этебит. Биги Карачан бэйбит тыһынча 974 сыллааққа оскола баругун атыллабыт күммүтүн бу бар дөйдүүбүт. Üere hürüskenigер kör oñu argıstaaq, oğa saas erçinneaq sıllara 10 sıl billibekke aspıta. Tığınça 964 sıllaaqqa oloq keң artıgar üptemmitbit. Körgömnäq üle üereq sağlamıta. Билигин саха сирин арас муннуктаргар үлели хамсы сылчабыт. Төрөбүт дөйдүбут челге сайдаргар бэйбит семей кылаппытын киллерсебит. Осколабыт барақсан сырдыгынан сыжая, сылаахынан илгие, оға жоллақ саңатынан туолан, үле хамнас күргөмнү оргуйтун. Күндү ахтар саныр учуталлар быт, üeretер оголоргут дерин билилеринен курук üerde турдуннар. Сыралаах үлағайт ситихи түмүктеннин. Били кең артыга арылла турдун.